Inatsisitigut ataataqanngitsunut naalagaaffiup akisussaaffimmik tigusilluni utoqqatserlunilu aningaasanik taarsiiviginnittariaqartoq inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede isumaqarpoq. Naalagaaffik aamma akisussaaffimmik tigusisariaqarpoq. Aamma naalakkersuisuni una toqqammavigisarput tassaavoq inuit tamarmik naleqartutut aamma assigiimmik naalagaaffimminngaanniit pineqartariaqarput. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta nipeqanngitsoornerput utoqqatsissutigaarput, tassa Qanorooq maajip tallimaani toqqaannartumik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommuneqarfik Sermersuup inissianik attartortitseqqiisarnermi suleriusaa isornartoqartoq nalunaarusiami Deloittep suliaani saqqummiunneqarpoq. Borgmesteriusimasoq maannalu borgmesteriusoq akisussaaffimmik tigusisariaqartut kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut isumaqarput. Kommuneqarfik Sermersuup inissianik attartortitseqqiisarnermi suleriusaa atorneqartoq kommunit nakkutilliisoqarfiannit kommunit piginnaatitaanerannut maleruagassanik unioqqutitsinerusoq siorna nalilerneqarnikuuvoq. Nalunaarusiarli alla maanna saqqummerpoq. Tassani kommunip attartortitseqqiisarnissamut atatillugu suleriuserisimasai saqqummiunneqartut isornartut amerlaqisut Aalborg Universitetimi aningaasanik aqutsinermut professorip Per Nikolaj Buchip ippassaq oqaatigaa. Borgmesterittaaq nalunaarusiami saqqummiunneqartut ilungersunartorujussuartut isiginerarpai. Tassami nalunaarusiap imarisai ilungersunartorujussuartut isigivagut. Aamma taamaattumik una akisussaaffeqarluta aaqqissuusseqqinnerup annertuut aallartinnikuugigut. Taamaattumik paasisinnaavara taamatut oqariartussappat. Deloittep itisiliilluni ingerlatsinermik kukkunersiuinermi nalunaarusiaani eqqartorneqartut ilagaat inissiat attartortitseqqitassatut attartorneqartut ammasumik neqeroorusiortitsinikkut suliarineqarsimanngisaannartut. Kommuneqarfik Sermersuumi illuatungiliuttuni Siumup gruppiani siulittaasup nalunaarusiami saqqummiunneqartut isornartorsiortuarsimasatik tupaallaatiginngilai. Taamatullu ingerlatseriaaseqartoqarsimanera ernumanartoqartippaa. Inatsisit immaqa avaqqullugit ingerlatseriaatsip ingerlanneqarsimanera soorunami ernumanartutut tiguarput. Aamma ingerlatseqqinneqarnissaa soorunami tamanna arlaatigut kinguneqartinneqarnissaa sulissutigissallutigu. Kommunit nakkutilliisoqarfiat isornartorsiuereersorlu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteriusimasoq Asii Chemnitz Narup siorna novembarip 23-ani aningaasaqarnermut naalakkersuisutut tunuarpoq. Taassuma borgmesteriunerani attartortitseqqiisarnermut suliat suliarineqarput. Tamarmilli maanna borgmesterip 2019-imi upernaakkut atuutilinnginneranili pisuunngillat. Borgmesterip Charlotte Ludvigsenip allagaq uppernarsaat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit suliarineqarsimanngitsoq 2020-mi atsiorsimagaa siorna novembarimi saqqummiunneqarpoq. Allagaq kommunip inissiaatileqatigiiffiutaanut iserimmut 20 millioner koruuninik taarsigassiinissamut neriorsuutaavoq. Aningaasat illunik 2025-mi pisinissamut atugassaallutik. Kommuneqarfik Sermersuumilu illuatungiliuttut Siumut isumaqarput borgmesteriusimasumit maannalu borgmesteriusumik tamanna akisussaaffigineqartariaqartoq. Qaffasinnerpaami ingerlatsinermi inissisimasoq taassuma suliap suliarineqarsimaneri, akuerineqarsimaneri, suliallu aalajangiissassanngortinneqartussat kommunalbestyrelsimut apuuttarsimasai aamma borgmesteriusimasoq massakkut borgmesterilu akisussaaffiginerpaavaat. Charlotte Ludvigsenili suliaasimasunut attuumassuteqarani nammineq oqarpoq. Taanna oqaatigerusuppara taakkua aalajangiunneqarsimasut ineqarnermut tunngasut. Tassa taakku uanga borgmesteriunngikkallarama aammalu økonomiudvalgimi tassani issianikuunanga. Taamaattumik uanga nalinninngaanniinngillat aammalu ukua atorfilittat, kommunimi atorfilittaasimasut suliarisimasaat taakkua ullumikkut suliunnaareernikuummata tassa taakkuupput uani torersaaninni kinguneqartinnikuunitta ilagisaat. Qanorluunniit oqaluttoqaraluarpat atorfilittat tamaasa tikkuussissalluni inissaminiinngilaq. Imatut. Inissiat Kommuneqarfik Sermersuup Nuummi inissaaleqineq iliuuseqarfiginiarlugu attartugai 384 isumaqatigiissutinut 12-innut agguataarsimasut arlaannaalluunniit ammasumik neqeroortitsinermik ingerlatsiffigineqarsimanngitsut Deloittep nalunaarusiamini aamma ilaatigut erseqqissarpaa. Kulusuup mittarfiani sermiiaateqannginnera angallanniarnikkut ajornartorsiutaasarpoq. Timmisartunut sermiiaatit 2 millionit koruuniniit 6 millionit koruuninut akeqarput. Kulusummilu sermiiaateqarnissaq akisuallaartoq Air Greenlandimiit oqaatigaat. Timmisartoq Dash 8 sermersuaq qulaatereerlugu mereernermini sului sermersimasinnaasarput. Tassalu taamatut nalaassinerup kingunerisaanik Kulusummut timmisartuussinissaraluit siorna arfinillit taamaatiinnarneqartariaqarsimapput. Timmisartoq Dash 8 sermiiaammik imerpalasumik sermiiarniaraanni sermiiaat 250-it 350 literillu akornanni atorneqartarpoq. Taannalu 8000 koruunit 9000 koruunillu akornanni akeqartarluni. Kulusummili sermiiaateqalissappat akit qaffassanerarpaat. Atortorissaaruteqarnissamut ilaasartugut aningaasani kisiisa aallerfigisinnaavagut. Taamaammat ukioq naallugu akit qaffangaatsiassapput. Arfinileriarlutalu taamaatitsinigut amerlavallaarput. Kisianni sermiiaanermut atortorissaarummut aningaasartuutit matussuserneqassappata tamanna akisunerulissaaq. Taamaammat kinguaattoortitserusunnerussaagut, Air Greenlandimi nunami ingerlatsinermi aqutsisoq Niels Christian Jensen KNR-imut taama oqarpoq. Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap nunatsinni inissiat nutarternissaasa kinguaattoornerinut akiligassaq qanoq akilerneqassanersoq suli isummerfiginngilaa. Suli isummerfiginngilarput Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasua Siumumeersoq Hans Peter Poulsen KNR-imut taama oqarpoq. Ineqarnermut naalakkersuisup Erik Jensenip Namminersorlutik Oqartussat nuna tamakkerlugu inissiataasa attartortakkat 6000-it missaanniittut nutarternissaannut aningaasat amigaataasut 2,3 milliarder koruuniusut sapaatit akunnerisa siulianni oqaatigaa. Naalagaaffik inissialiortiternermut 1987 tikillugu akisussaasuuvoq. Inissiallu maanna iluarsartuunneqartariaqavissortut ilaat 1960-ikkunni 1970-ikkunnilu sanaartorneqarput. Naalagaaffik akiligassap akilerniarnerani akileeqataassasoq naalakkersuisup kissaatigaa. Ataatsimiititaliarli tamanna pillugu suli isumminngilaq. Isuma kusanartuunersoq toqqaannartumik maanna akisinnaanngilara, apeqqutaalluinnarpoq qanoq isumaqatigiissusiornissaq iluseqassanersoq, tamakkuninnga-mi ilisimasaqartigata toqqaannartumik isummerfigisinnaanngilarput, ataatsimiititaliap siulittaasua Hans Peter Poulsen oqarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut arlallit inatsimmik allannguinissaq naalagaaffimmillu utoqqatserfigineqarnissartik kissaatigaat, aningaasanillu taarsiivigineqarnissamut periarfissiisoqartariaqartoq Kattuffik Ataatamit siusinnerusukkut piumasarineqarpoq. Inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep tamanna ilalerpaa. Nunatsinni ineriartortitsinerup malitsigisaanik avataaniit tikittut, soorlu suliartortut 1911-miit 1974 tikillugu 8000-it missaannik uersaasimasut naatsorsuutigineqarpoq. Meeqqat taakkua inatsisitigut ataataqanngitsunik taaneqartarput. Kinami ataatarinerlugu paasiniaanissaminnut inatsisitigut periarfissaqarnikuunngillat. Kinali ataatarinerlugu paasissallugu aamma kingornussisinnaatitaanerat 2014-imi periarfissaalerpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut maanna naalagaaffimmit utoqqatserfigineqarnissaminnik noqqaassuteqarput. Aammalumi taarsiivigineqarnissaminnut Naalagaaffik Eqqartuussivimmut suliassanngortinnikuuaat. Tamannalu maajip naajartulernerani eqqartuussivimmi suliarineqassaaq. Isumaqarpunga suliaq naammassineqartariaqarpoq. Taamaammat naalagaaffiup utoqqatsernissaanik suliaqarnissaq aamma avaqqunneqarsinnaanngitsutut isigivara. Soorlu meeqqat misileraataasimasut pillugit inatsisitigut ataataqanngitsut aamma naalagaaffiup akisussaaffimmik tigusilluni utoqqatserlunilu aningaasanik taarsiivigineqartariaqartoq Aqqaluaq B. Egede isumaqarpoq. Naalagaaffik aamma akisussaaffimmik tigusisariaqarpoq. Aamma naalakkersuisuni una toqqammavigisarput tassaavoq inuit tamarmik naleqartutut aamma assigiimmik naalagaaffimminngaanniit pineqartariaqarput. Ilai utoqqatserfigalugit suliassanik allanik ilai utoqqatserfiginagit ingerlatsisoqarsinnaanngilaq. Naalagaaffeqatigiinnermi torersumik ingerlasoqalernissaa Jeres fortællinger har berørt os dybt. Ministeriunerup Mette Frederiksenip siusinnerusukkut oqaatigisimasaa Aqqaluaq B. Egedep atorluartariaqarsoraa. Naalagaaffeqatigiit ilutsinni oqaluttuarisaanikkut nalaasimasagut akisussaassutsimik tiguneqartariaqarput aamma statsministerip oqalugiaatini attatissaguni isumaqarpunga, qangali tamakkua aaqqinneqarsimasutut isigisagut, aaqqinneqartariaqarsimasutut isigisagut, aaqqinneqarnissaannik isumalluarnartumik oqariartuuteqarnera aamma uagut nunatsinninngaanniit akorluartariaqaripput. Taamatullu meeqqat inatsisitigut ataataqanngitsut naalagaaffimmiit aningaasatigut taarsiivigineqarnissamik kissaataat Naalakkersuisumit ilalerneqarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut aamma utoqqatserfigineqarpata aamma assinganik pineqartariaqartutut isumaqarfigivakka. Inatsisitigut ataataqanngitsut danskit naalagaaffianniit utoqqatserfigineqarlutillu taarsiivigineqassanersut isumaginninnermut utoqqarnullu ministeri Astrid Krag ilaatigut aperaarput, imatullu allakkatigut akissuteqarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut ilungersunartumi inissisimanikuunerisa nassuerutiginerani aningaasat 4,7 millionit koruunit piffissami 2018-imiit 2023-mut iliuusissanut assigiinngitsunut atugassanngorlugit immikkoortinneqarnikuupput. Soorlu katsorsartinnissamut neqeroornikkut kiisalu ataatassarsiortoqassatillugu piareersaanermi inatsisitigut ikiorneqarnissamut atorneqarsinnaasunik. Qanga iliuuserineqartarsimasut ilinniarfigissavagut, kisianni pereersimasut allanngortissinnaanngilagut. Russit sakkutuui mittarfinnik nunap atortulersuutaanik sakkutuullu atortuinik saassussinermik sungiusarsimapput. Ruslandip illersornissamut ministereqarfia taama ilisimatitsivoq. Russit sakkutuui atomimik qaartartorsuarnik saassussisuusaarlutik Polenip Litauenillu akornanni nunaminertami Kaliningradimi sungiusarsimapput. Ukrainemut saassussinerup ulluisa 70-ianni taama nalunaaruteqartoqarpoq. Nunat allat akuliutissappata atomimik qaartartorsuarnik atuisinnaanissaq Ruslandip præsidentiata Мы столкнулись с провокацией. Vladimir Putinip Rusland Ukrainemik februaarip ulluisa 24-anni saassussilermalli toqqaannanngikkaluartumik siorasaarutigisimavaa. Qaartartut ungasissumut igeriuttakkat Iskanderimik taaguutillit russit sakkutuuinit igeriunneqartutut sungiusarneqartut illersornissamut ministereqarfiup oqaatigaa. Qaartartut tamakku atomimik qaartartulersorneqarsinnaapput. We will make sure that we phase out Russian oil in an orderly fashion. Russit Ukrainemut sorsunneranni EU-p pillaatissatut iliuusissaata arfinilissaat ippassaq saqqummiunneqarmat uuliamik akuiagaanngitsumik Ruslandimit qaammatit arfinillit iluanni eqqusuiunnaarnissaq siunniunneqarpoq. Nunalli EU-mi ilaasortat arlallit soorlu Ungarn, Slovakia, Tjekkiet, Bulgarialu siunniussamut tassunga akerliupput. Assersuutigalugu Slovakiami uuliap atorneqartartup 75 procentia Ruslandimit pisiarineqartarmat mattussineq piviusunngussagaluarpat aningaasaqarnikkut kingunerlungaatsiassaaq. Bulgariami aamma ernumapput. Nikolaj Beliu sanaartornerup iluani suliaqartuuvoq. Russillu Ukrainemut sorsunnerat aallartimmalli atortussanut aningaasartuutini 30 procentimik qaffassimammata uulia Ruslandimeersoq eqquteqqusaajunnaassappata aningaasaqarnikkut annaasami annertusiartuinnarnissaa ernummatigaa. Като всеки нормален човек осъждам. Inissisimaffiga eqqarsaatigissagaanni pissutsit ilungersunarput. Sulli tamami uannut akiliutigisartagaat aningaasartuutigisama qaffanneratuulli qaffassinnaanngilakka. Sullitakka taama akileerusunngimmata suliassaarutissaanga. Taamaattumik neriuppunga sorsunneq qaangiutilissasoq. Nunatsinni ilisimatusarnermik siunnersuisoqatigiit Islandimilu ilisimatusarfik Randers Memorandum of Understanding ilinniarnikkut ilisimatusarnikkullu suleqatigiilluarnerulernissaq anguniarlugu maanna atsiorsimalerput. Suleqatigiinneq ilaatigut ilisimatusarnikkut ilinniartitaanikkullu siuarsaanissamik siunertaqarpoq. Nunatta Islandillu ilisimatusarnikkut suleqatigiinnerulernissaat ilisimatusarnikkut ilinniarnermullu tunngasunik siuarsaaqatigiinnermik kinguneqarnissaa nunatsinni ilisimatusarnermik siunnersuisoqatigiit naatsorsuutigaat. Ilaatigut ilisimatusarnermut ilinniarnermullu aningaasaliinissaq pisunut suliniutinullu aqqutissiueqatigiinnissaq siunertarineqarpoq. Suleqatigiinnerulerneq ilaatigut ukununnga attuumassuteqarpoq workshoppernernut, attaveqarfissasioqatigiinnernut, seminarernerit, ilisimatusartunut ilinniartunullu paarlaaqatigiinnernullu. Tamannalu nunatsinni ilisimatusarnermik siunnersuisoqatigiinni siulittaasup Josephine Nymandip nuannaarutigaa. Islandermiunik suli pitsaanerusumik suleqatigiissinnaanermut periarfissarpassuarnik eqqartueqateqarneq nuannersimaqaaq. Tamanit ilisimatusarnikkut pingaarnersiuinermi pingaarnersiuinermut soqutigisaqarnermullu pimoorullugu soqutigineqarluarpoq. Iluatsillugu ilisimatusarnikkut politikkit aningaasaliinerillu Islandermiut ilisimasaqarfigilluarpaat Kalaallit Nunaanni ilinniarfigilluarsinnaasatsinnik. Ilisimatusarfiit suleqataaffiusinnaasut siuarsarniarlugit Kalaallit Nunaanni Islandimilu ilisimatusarnerit pingaarnersiorlugit oqaloqatigiittarneq ingerlatiinnarniarlugu aggustip 25-ani 26-anilu ataatsimut workshoppeqatigiittoqassaaq. Sisamanngornermi Qanorooq tamaanga naavoq, aqagu allanik nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.